Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. MV Peros Banos, enn navir ki finn aste par Moris pou reponn a bann bezwin transpor marsandiz dan larezion, pou operasionel apartir oktob 2023. Sa navir la pou stimil komers ek ranfors bann lien ant plizier lil dan Losean Indien. Dan sa edision la, nou pou al get bann lezot mezir bidzeter 2023-2024 dan plizier sekter aktivite. Sezon lakoup 2023 pou koumanse dan lizinn Alteo le 26 zin prosin, kot 900 000 tonn kann asik pou bwaye. Pou sa kanpagn la, nou pou atann prodwir 250 000 tonn disik. Ek lor plan internasional, bann lapli toransiel ki pe abat dan Zapon inn fer omwin enn mor, de dispari ek enn trantenn blese. Bann abitan finn aple evakie depi zot lakaz fas a bann risk glisman terin ek inondasion. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. MV Peros Banos, enn navir ki finn aste par Moris pou reponn a bann bezwin transpor marsandiz dan larezion, pou operasionel apartir oktob 2023. Se enn anons ki finn fer dan bidze 2023-2024 e ki pe konkretize. Enn seremoni lansman de sa bato la inn fer lor santie Huanghai an Sinn, kot inn fer so konstriksion. Sa navir la pou relie Moris, Rodrig, Agalega ek La Réunion ek li pou stimil komers ek ranfors bann lien ant sa bann lil la. To ensure safe and timely transportation of fuel and food provisions to Rodrigues and Agalega, the Mauritius Shipping Corporation Limited will acquire a new multi-purpose cargo vessel with a capacity of 700 containers. This vessel will also be used to strengthen inter-regional maritime trade opportunities with Eastern Africa. Sa mezir la ki ti anonse dan bidze 2018-2019 par le Premier ministre e minis des Finances d'alors, Pravind Kumar Jugnauth, finn konkretize. Moris pe fer enn pa an avan dan le renforcement de so infrastructure maritime avec l'acquisition du tout nouveau navire MV Peros Banos. Kontra de konstriksion pou sa navir la ti aloue an oktob 2019 a santie naval Huanghai an Sinn. Li pou operasionel apartir oktob 2023. Annonce faite par le ministre des Finances pendant son discours du budget 2023-2024. Portant le nom de enn de bann zil de l'archipel des Chagos, Peros Banos, navir la pou enn sinbol du dynamisme dans la région e pou ouver bann nouvel perspektiv pou le transpor bann marsandiz ant Moris, Rodrig, Agalega ek La Réunion. Konpagni sinwaz Huanghai Shipbuilding Company Limited finn prosed a la seremoni de lansman de sa navir la, swa so miz a lo le samdi 3 zin an Sinn, an prezans de enn delegasion de la Mauritius Shipping Corporation Limited, parmi ti ena so Managing Director. Livrezon la finn gagn enn ti retar akoz bann konfinnman di a la Covid-19. Apre bann travo de finision, li pou livre an fin septanm. Au coût de 18,49 millions de dollars et mesurant 115 mètres de long et 20 mètres de large, MV Peros Banos li ena enn kapasite de charge impressionnante de 700 conteneurs. L'acquisition de Peros Banos reflète volonte de bann otorite pou reser bann lien komersial ek logistik de Moris avek Rodrig, Agalega ek La Réunion. Dan enn kontex ou komers internasional pe zwe enn rol kle dan devlopman ekonomik, larive du Peros Banos pou mark enn letap signifikativ pou Moris ek bann zil vwazinn. Emision Focus de la rédaction pou an direk demin apre zournal televize 19h30 lor MBC 1. Bann diskision pou akse lor bann mezir bidzeter 2023-2024. Tem de sa emision la, se Oze ek proteze. Budget 2023-2024, oser et protéger, thème d'un focus spécial de la MBC ce lundi soir. Sur notre plateau, le CEO de l'Economic Development Board, Ken Poonoosamy, l'économiste Dr Chandan Janki et le syndicaliste Deepak Benidine. Au menu, les grandes mesures pour relancer l'économie mauricienne et consolider la justice sociale. Rendez-vous donc ce 5 juin sur MBC 1, juste après le journal télévisé. Dan sekter exportasion, Africa Warehousing Scheme pou renouvle pou enn peryod 3 an. Lobzektif se ed bann antrepriz an matier exportasion. Ena osi bann sibvansion pou ankouraz bann antrepriz tourn ver lenerzi renouvlab. An 2022, selon Minister Finans, bann exportasion finn depas bann 100 milion roupi, enn bilan plis ki pozitif pou lekonomi morisien, rezon pou lakel gouvernman kont ankouraz ankor sekter lexportasion. Ena enn seri mezir ki finn anonse dan dernie bidze pou diversifie bann marse exportasion. Program Africa Warehousing Scheme, li pou renouvle pou enn peryod 3 an. Bann lantrepriz pou kapav benefisie bann konsey an matier exportasion ek pozisionn Moris lor marse afrikin. C'est un élément essentiel dans la pénétration du marché africain. Ça permet à un certain nombre d'entreprises qui n'ont pas d'habitude ce marché dans leur target de pouvoir arriver à pénétrer ces marchés plus facilement. On accueille favorablement cette mesure parce que c'est justement l'idée de, quelque part, consolider toutes nos marques locales pour qu'elles soient suffisamment fortes et prêtes pour cet export que l'on veut tous. Et donc, certaines de nos entreprises sont déjà en train de profiter de ce scheme, de ce Africa Warehousing Scheme. Et en plus du scheme, il y a aussi cette reconnaissance de l'accompagnement nécessaire en termes d'expertise et de marketing pour faire connaître nos produits mauriciens à l'étranger. Parmi bann lezot mezir, dan bidze 2023-2024, prolongasion Freight Rebate Scheme, Trade Promotion and Marketing Scheme, ainsi que l'Export Credit Guarantee Scheme. Mezir la ena tre a la rediksion bann fre portier exportasion par 50% ki pou prolonze. Li osi kestion enn derogasion 50% lor laos pri lelektrisite pou bann lantrepriz ki kont oriante totalman ver bann lenerzi renouvlab. Suite aux augmentations des tarifs d'électricité, un certain nombre d'entreprises font face, bien évidemment, à ce nouveau problème, ce nouveau challenge. Et l'emphase étant mise de manière de plus en plus importante sur l'utilisation d'énergies renouvelables, principalement à travers le photovoltaïque, va dans le bon sens, aidé aussi par le fait que le gouvernement va apporter une mesure de subside à hauteur de 50% sur 2 ans, permettant aux entreprises donc de passer cette étape de mise en place de systèmes photovoltaïques. Bizin osi kone ki pou ena enn sibvansion 75% ki pou akorde pou realizasion bann odit enerzetik. Bann investisman ki finn anonse dan bann transpor piblik pou ed dan devlopman dirab de sa sekter la. Selon minis Ganoo, sa bann mezir la pou akonpagn bann anplwaye, diminie emision karbonn bann transpor. Li finn osi komant lor bann desizion pou konsolid administrasion diplomasi morisienn. Nou ekout minis Ganoo. Se enn bidze anprin d'enn imanism debordan e ki donn bann solision a bann problem ponktiel e bann ot challenges. Anplis, li pou permet latransformasion de nou pei par bann investisman san presedan dan bann infrastriktir pou enn devlopman dirab ki pou anbelir le relief natirel de nou pei. Li enn bidze ki sertennman pou permet le fransisman de nouvo palie an amelioran davantaz le klima dezafer. E sa bidze la, li reflet an verite lareisit de nou gouvernman sur tou le tablo, e an partikilie, kouma nou trouve, so determinasion pou investir dan lapopilasion Moris, samem ki nou resours lapli inportan. Dan le bidze, gouvernman finn earmark 124 milion roupi pou donn satisfaksion bann travayer transpor anplwaye par bann operater prive pou integre sa 1000 roupi interim allowance la dan zot saler. Gouvernman finn investi masivman, ankor enn fwa, pou met an plas bann mezir pou amelior sekirite bann izaze de larout, an term de mini lagar, lebay, trotwar, e osi bann speed camera, bann obstak, bann arrester bed, kanpagn sansibilizasion, me osi pou permet metro servi bann rezion non irbenn, pou sorti Redwi pou al Saint-Pierre mintnan. Mintnan, lastasion a La Vigie, li pou osi permet bann vwayazer di sid di pei pou konekte avek le metro. Le bidze finn prevwar lakreasion de sink pos danbasader, de kat pos de premie sekreter e le rekritman d'une dizaine de deuxièmes secrétaires. E tousala pou dinamiz le servis e pou ranforsi laksion diplomatik o nivo internasional. Osi, nou finn gagn larzan pou kre de pos de direkter e d'asistan direkter de la propriété intellectuelle apre boukou lane. Enn nouvo boulvar ki pou ouver pou nou pei pou fasilit lakreasion, linovasion e sirtou laproteksion de bann lisans. Konsernan bann mezir bidze 2023-2024, plizier bann Morisien dan diferan parti lil pe afis enn satisfaksion. Nou ekout zot temwagnaz. Kom planter, mo ena boukou bann zafer, kouma semans, ena 75% sibsid. Kom di koze, lor bann fertilizan, ena 50% discount. Gouvernman pe fer boukou pou planter pou trwaziem az. Li pou gagn boukou benediksion. Mo ena enn kamarad an Ostrali, li dir mwa bann prodwi bien monte laba. Mem mo ena enn kamarad an Kanada ti fek vinn pas vakans, li pe dir mwa, lamwatie so lapey koupe dan tax. Parfwa, kan nou pans tousala, nou panse Moris, li ankor enn paradi. Sa fasilite ki nou ena, sirtou lasante. Mo ena enn kamarad ki malad, li bizin atann preske 2 mwa pou li gagn appointment dan Ostrali. Me kan ou kalkile Moris, kan nou ale, toutswit nou gagn bann swin ki bizin. Mwa, mo tifi inn gagn, yer li gagn so 18 an. Alor, nou sier avek bienveni sa 20 000 roupi ki pe gagne pou bann zenn la osi, zot kapav avanse enn tigit dan lavi. Je vais consacrer ça à mes études, hein, continuer mes études. Bidze bien pase, bien korek. Nou pe gagn nou pansion, mo pe gagn mo pansion travay, mo pe gagn mo pansion vieyes. Bien bon, bien korek. Mo pe al lor 78 an, bien korek. Sa gouvernman la bien korek, bien ed bann popilasion, bann dimoun malere. Sa bidze la, sa bel lavans sa. Ena dimoun pe kritik sa gouvernman la, me pou nanye. Me sa gouvernman la, seki li pe fer, tou so travay bon. Tou. So bidze bon. So travay ki li pe fer, pe donn piblik fasilite. Kan enn zanfan 18 an ti pou gagn larzan, zordi pe donn li 20 000 roupi. Okenn gouvernman pa'nn fer kouma sa gouvernman la finn fer, e li pe fer, pe vini mem. Mwa, mo bonom, be 12 000 li gagne, 24 000. Mo bien kontan sa gouvernman la, seki inn fer, inn bien fer. Nou pe viv bien aster. Mo fier sirtou kom mwa enn manm de lasosiasion de Renal Disease Patient Association. Mo fier ki nou gouvernman inn trouv enn zafer vreman remarkab e vreman a remersie, parski sirtou ki li'nn pran enn gro, gro responsabilite pou tou nou bann zanfan ki pe soufer de kanser. Sa, li pou enn gran, gran plis pou bann paran, fami e sirtou sa pasian ki pe soufer de kanser. Pou nou, kom enn ti Morisien, se enn gran, gran, inpekableman, enn gran ed pou lafami. Mwa, sinserman, se enn bidze istorik. Parski premie fwa depi mo'nn grandi, mo trouv enn gouvernman inn pans pou lazenes. La, sa larzan ki gouvernman pe ed zot la, mo 100% sir ki ou trouv boukou nou bann zenn ki pou resi terminn zot ledikasion, zot pou resi fer enn kou, si akademikman li pa resi, li kapav refer enn ti biznes ed so fami, zot travay e zot pou ena enn fitir extraordiner. 2,2 miliar roupi pou modernizasion bann infrastriktir lasante, bann lopital piblik pou konn bann travo renovasion ek ameliorasion, bann nouvo sant lasante ek sant kominoter pou ranze. Enn montan 300 milion roupi inn prevwar pou aste sa bann lekipman medikal la. Tou sa bann mezir la inkli dan bidze 2023-2024 pou asir bann servis adekwa a bann pasian. Bidze 2023-2024 finn prevwar plizier mezir pou amelior kalite servis dan sekter lasante dan pei ek sa pe kout 15,7 miliar roupi. Ena bann proze interesan pou bann pasian ki atin avek malad kanser ou mem diabet. Dabor, bann zanfan ki'nn diagnostike avek enn kanser pou benefisie enn led finansier kot gouvernman pou pey totalite zot bann swin dan bann lopital dan lot pei. Parey pou bann pasian kot zot bann paran finn swazir pou fer zot tretman isi dan bann lopital prive. An seki konsern bann dimoun ki atin avek diabet dan pei, gouvernman pou fourni zot enn moniter glikoz an kontini pou fasilit lavi apepre 1000 pasian ki ena diabet tip 1. Parmi zot, ena 450 pasian diabetik ki pou egalman gagn enn lapomp insilinn. Ziska prezan, bann diabetik de tip 1, zot ti pe bizin inzekte linsilinn kat fwa par zour. E kouma ou kapav imazine, toulezour pou inzekte kat fwa par zour, sa demann boukou, boukou de pasians e parfwa li vinn ase douloure pou sa bann pasian la. La, nou pe koumans koz enn tipe lintrodiksion d'enn teknolozi dan le tretman de diabetik de tip 1, e nou pe koz lapomp a insilinn. Nou ena anviron 1000 pasian de diabetik de tip 1 atraver lepei, e nou pe pans pou aport bann continuous glucose monitor pou ed sa bann pasian la verifie zot nivo de glisemi pli fasilman. Pou davantaz redinamiz sa sekter la, pou ena enn sistem anlign, setadir e-health, ki pou met anplas dan bann lopital apartir Zwiye 2023. Sa sistem la pou permet fasilit swivi bann pasian ek redwir bann risk malad kardiak, an partikilie kot bann pasian diabetik ek bann dimoun aze. Pou ena osi tes delektrokardiografi ki pou ameliore par intelizans artifisiel dan bann lopital. A note ki pou ena 1400 dimoun siplemanter pou rekrite pou ki kapav ranfors efektif dan sa sekter la. Sezon lakoup 2023 pou koumanse dan lizinn Alteo le 26 zin prosin, akot 900 000 tonn kann a sik pou bwaye. Pou sa kanpagn la, nou pe atann prodwir 250 000 tonn disik. Se bann detay ki finn fourni gramatin pandan lapriyer anuel ki'nn anons koumansman sa sezon la. Sete dan Kovil Amatouke, dan Camp Diable, an prezans minis Maneesh Gobin. Kouma sak fwa, sezon lakoup 2023 osi finn koumanse avek bann lapriyer dan Kovil Amatouke. Sitie dan lesid pei, Kovil Amatouke, li enn landrwa inkontournab pou bann devo ki vinn depi kat kwin pei. Pou sa premie dimans mwa zin la, finn fer bann lapriyer pou demann proteksion pou tou bann dimoun ki travay dan sa sekter la. Premie lizinn pou koumanse, se Alteo, le 26 zin. So lestimasion kann, anviron 900 000 tonn dan le factory area de Alteo. Answit, le 10 zwiye, se Terra ki pou koumans so lakoup avek enn estimasion de 680 000 tonn de kann. E le 18 zwiye, Omnicane avek enn estimasion de 775 000 tonn de kann. Donk, li pou fer apepre 2 350 000 tonn. E nou espere nou pou gagn otour 250 000 tonn disik. Gouvernman, lane apre lane, li anons bann mezir pou soutenir lindistri an antie. Ti planter, gran planter, izinie, freight rebate scheme, tousala, gouvernman met larzan ladan. E sa lane la, ankor enn fwa, li pa enn exsepsion. Premie fwa ti introdwir le pri garanti de 25 000 roupi, sete an 2019. Zordi, li'nn ariv 27 500. Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, finn dir ki nou bann anset finn nouri zot gras a sekter kann. Petet zordi nou pa dan le domenn de lindistri sikriyer, me si nou al par deryer, nou gete, nou papa, si pa nou papa, nou granpapa, si pa nou granpapa, nou kapav dir pli ale mem, enn moman oubien lot, nou tou nou ti depann lor lindistri sikriyer. E kot nou'nn arive zordi, profesionel, ou'nn al dan diferan sekter, ou ena enn koneksion avek lindistri sikriyer e ou bizin touzour rekonesan. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn dir ki kan nou koz sekter kann, sak Morisien kapav retrouv li. Prezidan Savann Tamil Benevolent Society, Ganesan Changan, finn dir ki sekter kann, li finn fer fas a boukou bann defi, me li finn res enn sekter solid. Laswit de sa zournal apre enn poz pib. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform? Aster la mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si oule, rel metro. Ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Lor plan internasional, bann lapli toransiel ki pe abat dan Zapon inn fer omwin enn mor, de dispari ek enn trantenn blese. Bann abitan finn aple evakie depi zot lakaz fas a bann risk glisman terin ek inondasion. Plis ki 4000 fwaye ti prive elektrisite pandan plizier lertan. Anou al get aster la nouvel letan. Letan pou niaze aswar ek demin pou ena lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Bann lapli pou modere dan sa bann rezion la. Soley pe leve demin 6 er 39 ek li pe al dormi 17 er 36. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.